Ebale Baibulebe, Ebunacho Kanaija Edeke, Kwangin, Abuekimat, William Olugula Ukot, Kilipak, Esishakalu, Kija Ekedeka Choa, Aidashari Aingito. Naona nekosideke. Jobone ja choa ngina tomoko kwa Yesu Kristo. Kora kina choa, taibu nyoto makuju. Ngara kina kwanta ja. Liwa kanikon, mara kina kodeteno. Dwe. No sete atele kikira. Lea Ajalo, Apolnesum Raukot Primary School, Ngese Muno do Kwanaebe, Epoti Dweke, Akaisango Wadikaona, Aituba Aingito Nakapielo yi. Yala mangone je kanisa, Esirerengi na je kinilolo, blessing idwengu. Nda chamuta ngobonebe, to maisha na kinishana kiziko simwalimu, ebeit idwengu na itubejo. Ayala mane selos neja sauri kala pere sangara kinso, anyen ngomidolo to mapaki na ebeit odwa soma Aingito, kedaga ngatani polo na je kisikis na je somero. Yala masono ebeit dwa soma ejo. Nisa sumune tekine ebeit na je kinawuya. Yunto si dwe da ebe, kedada rengosho no abuko kinikesi, ima kikijo kedai shisha na jaslem kesi sek. Epote do kesa ituba Aingito na. Kapakina sasa Aingito, nesilo lijari se Esirerengi. Buddha rongo ni ame Esirerengi, anu nga ituba Aingito. Kapakina se tuwe kele, nesijari se kapakina se ituba Aingito. Nesilo lijari se Esirerengi. Kapakina se ituba Esirerengi. Shisha kadu kopi 7, ilukumna kwata kenye unia, kesi na nuare, keda kwata kenye na kaisi randio, kesi wadi kaona. Asoma Aingito na, apolo kobe keone na balo, kitiriani, kede okaru la tubori na jata resishak, lukumna kesi kenye na nuni, kedi tom nare.